D'Joer 2017 ass lo ofgeschloss. Dowéinst sinn d'Catherine an d'Vicky op d'Strooss gaangen an hunn d'Leit mol gefrot, wat si sech am neie Joer virgeholl hunn. Wat sinn deng Virsätz fir d'nächst Joer? Ma ech menge meng Exame mol packen an dann sech selwer ëmmer trei bleiwen an sou bleiwe wéi een ass. Ma ech géing mol soen, meng Uni packen, dat ass mäi lescht Joer op der Uni, dat wëll ech gutt packen an dann Sue spuere fir d'Vakanz. Jo, voilà. Well the 2018 will bring me a lot of new changes in terms of education because this is currently my last year at school so next year I'm going to university and this will bring really a lot of new emotions, new feelings and I'm just on my way to discovering a a completely different world. Meng Première packen, eng gutt Gesondheet an op där Uni ugeholl ginn, wou ech wëll ugeholl ginn. Maja, wéi all Joers ofhuelen. Ech hoffen, dass dat nächst Joer klappt. An jo, soss wënschen ech mer, dass mäi Bouf eng gutt Première schreift An dass do alles gutt klappt, sou wéi hien sech dat wënscht. Dat ass mäi gréisste Wonsch fir d'nächst Joer. Also ech géif soen, meng Première mol packen an et sollt een sech ëmmer trei bleiwen an ëmmer sech selwer sinn an sech net ännere fir aner Leit. Mir huelen eis vir weider gesond ze bleiwen an d'Liewen weider ze genéissen. An nach e bësse Sport maachen. Also mäi Virsaz ass meng Schoul gutt ze packen an einfach gutt Resultater an der Schoul ze kréien. Jo ech mengen dass selwecht fir mech, datt wichteg ass am Moment Schoul packen an dann jo. Vill Glück und vill trinken und gut essen.